Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam. Salam jumpa bersama kami seniman Lenong Sanggar Betawi, yaitu Sanggar Seni Sirabin yang beralamat di Kampung Rawa Bamban, RT 04 RW 07, tepatnya di rumah Bapak Ketua Nanto. Ya, Lenong Sirabin malam ini akan membawakan sebuah judul yang berjudul Perkara Layang-Layang atau Perkara Kecil Menjadi Perkara Besar. Saksikan dari awal hingga akhir, cerita ini seru, sadis, dan menegangkan. Ya, selamat menyaksikan. Wah, ah, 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 ah. Wah, ah, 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 ah. Hah, rame juga ini. Mau pada ngapain, Po? Kenalin nih, ayah yang biasa dipanggil Jarot. Bocah paling bengal di kampung Rawa Bamban. Siapa yang kagak kenal si Jarot? Dari ujung kulon sampai ujung ngetan, si Jarot bocah paling bengal. Siapa yang kagak kenal Jarot? Sebelum menunggu siapa yang datang, Jarot mau olahraga dulu. Cukup suatu apa? Kagak usah lama-lama. Tadi emak gua udah nyuruh nyuci. Gua di mari kagak sendiri, melainkan sama kawan-kawan. Hahaha. Udah gua kagak, gua mau masuk. Tadi emak gua udah nyuruh nyuci. Takutnya gua dilemparin gilesan sama emak gua. Udah dah, kagak usah lama-lama. Toy? Lu kan tahu ini hari musim layang. No, lu lihat tuh banyak banget layangan. Iya, gue juga tahu lagi musim layangan ini. Gimana kalau hari ini kita main layangan? Ini bagus tuh. Tapi lu punya duit nggak? Eta buku, kantong gue isinya batu semua ini. Set dah. Habis ngapain tuh banyak batu? Lagi nih. Gua tadi mau nyolong mangga di komplek. Terus? Gua lempar tuh batu. Batunya mental kepala gua nih, benjol. PA amat lu. Lalu punya duit kagak? Ada goceng mah. Ada tali doang nih. Eta buset kantong lu kusut itu tali doang. Terus gimana nih? Lagi nih. Gimana Toy? Lu kan tahu kita punya kawan. Iya. Kita punya pentolan namanya si Jarot. Si Jarot? Ah, iya, siapa lagi kalau bukan si Jarot? Iya. Woi, ada duit. Ambil. Bagaimana kalau hari ini kita ke rumahnya? Ya udah, nggak usah lama-lama. Ini hari kita berangkat. Berangkat sih. Ada duit lagi. Ayo. Makasih. Ini layangan. Woi Pak. Iya Toy. Roman-romannya kita udah nyampe nih di rumah si Jarot. Iya. Koordinasinya ke sana bingung kita ini, nggak kelihatan. Lah gimana nih? Gue punya ide. Ya, gimana idenya? Lu panggil si Jarot. Ya, terus? Barangkali kepalanya nongol, lu lempar pukulan, kalau si Jarot jatuh, lu gua anggap jadi pentolan. Gue jadi pentolan nih. Lah iya, lu berani kagak? Berani gua. Lah langsung aja lu Ya panggil. udah. Gua tunggu di mari. Iya, berarti gue yang nyamper dia nih. Lu panggil. Oke. Jarot. Keluar lu. Gua. Mata lu cakep, barusan gue yang jatuh tadi. Lalu tak yang jatuh. Gua barusan jatuh tadi. Lah gua kira kuyuk gua yang jatuh. Bisa galak banget lu. Roman-romannya si Jarot kemana? Ada apa nih, Ram? Jarot. Hei. Siapa lo? Otoy. Lah Otoy. Iya kawan lu. Lah masih hidup lu. Lalu kira gua ayam mati. Lah tadi gua kira lu udah mati kemarin. Itu buset. Lu kemarin sama siapa? Lah masih Dempak tadi yang lu jatuhin. Sama si Dempak. Lah iya. Lah buset, nama bapak gua itu mah. Apa? Woi, Pak. Iya, Rod. Sehat kabar lu? Sakit badan gua. Lah bujuk. Barusan dijatuhin sama lu. Sakit ngapa emang? Jatuh gua malu tadi, dibanting kecembang. Lu jatuh. Iya. Lah tadi mah gua kira tuh Ayu Ting Ting. Set dah itu dikata. Oh. Ting ting mah cakep lah, gue jelek. Wah. Boleh juga. Gua tahu nih lu pada mau kemari. Tapi gua kagak tahu apa maksud dan tujuan lu kemari. Begini, Lut. Bagaimana tuh? Kedatangan gua sama Otoy ke rumah lu. Iya. Lu tahu kan ini hari lagi musim. Ah iya. Banyak bener ya. Nah, gua sama Otoy masalahnya nggak punya duit. Oh, lu Ya nggak punya barangkali lu punya duit. Lah boro-boro gua punya duit. Alhamdulillahirabbil alamin, kalau ada lagi tambahin. Iya. Boro-boro gua punya duit. Ini lah wujud dari orang. Lah ini kantong gua aja isinya benang mulu. Kantong apa kantong itu? Di tadi tuh emak gua ngutang roti. Eta buset, malu-maluin banget, malu. Lah buset, emak gua dikatang malu-maluin. Udah dah begini. Gimana tuh? Oh, lu mau minta pendapat sama Iya. gua? Betul itu. Jadi begini nih. Gimana, Trot? Kan kita bocah bengal. Iya, gua tahu, Rot. Lu tahu kan kita bocah bengal? Iya, gua tahu. Alhamdulillahirabbil alamin, kalau ada lagi tambahin. Alhamdulillahirabbil alamin. Ya jatuh. Emang repot gopean mah. Alhamdulillah tuh. Syukurillah. Tuh lagi. Bos. Iya udah. Ngopi. Ya. Ya udah jadi begini. Gimana, Rot? Nanti di jalan kalau ada anak kecil kita palak. Palak. Iyalah. Udah, ini bagus tuh. Oh ya udah kagak usah lama-lama. Tadi emak gua nyuruh jemur nih. Iya. Nah, terus? Takutnya emak gua keluar, ntar ngelemparin gua gilesan. Set, galak banget kayak emak gua. Kayak emak gua galak banget, buset. Kayak malu. Iya. Lah buset, malu sendiri. Emak gua galak, anjay. Buset. Emak gua galak kayak singa. Buset, kalah singa Afrika itu galak ya. Lebih galak. Lah udah dah kagak usah lama-lama. Ayo kita berangkat. Ayo berangkat. Ayo. Yuk. Din, Ngapa Bim? panas-panas gini enaknya jajan es nih. Iya nih, Ngomong-ngomong, lu punya duit nggak? punya nih gua goceng. Lu Sama punya dong. nggak? Sama dong, gua juga punya ini. Udahlah, ayo kita gas ke warung Bang Mangkut. Ayo. sama gue juga ngeliat. Nah, lu cekat di sono, gua cekat di mari nih. Kita cekat di sini nih. Lah iya. Udah ada berangkat. Ayo. Oh. Din, kaki gua udah pegel banget ini. Dari tadi nggak nyampe-nyampe. Ah, lu ngomong begitu mulu, lu lebay banget jadi laki. Hei halo. Ayo. Gua mau jalan. Mana duit? Mana duit lu? Iya, emang kenapa? Mana duit? Duit. Ah, emang kayak lu berdua nggak punya duit. Duit mana duit? Nggak ada. Lu mau main halus mau main kasar? Ah, Din, tolongin gua, Din. mana duit lu? Nggak. Iya, Lu kenapa? mau sama gua lu? Nggak mau. Ah, macam-macam lu. Macam-macam lu. Ya mana kasih duit lu? Gua kate juga apa sama lo, ha? Jangan berani-beraninya lo sama gua. Serahin duit lu apa kagak? Mana duit lu? Mana duit lu? Gua bilangin sama gua. Mana duit? Gua gatak lo. Mana buru kasih duit dulu. Mana duit lu? Serahin duit lu sekarang. Alhamdulillah. Ambil lu, duitnya lu. Gue kabur. Kabur, kabur. Iya. Kabur, kabur. Aduh Din, muka gua pada sakit semua nih Din, dipukulin Jarot sama temen-temennya Din. Lu pikir lu doang, gua juga sakit. Udah ya, kita laporin aja ke emaknya. Yaudah yuk. Nih. Bang Mangkut dapat duit banyak amat itu Roman. Lah iya kita mah. Aduh. Kenalin, kenalin, kenalin. Mana? Weh. Buset. Weh, rame amat ini penonton. Wah, wah, ah. Gue jorokin lu. Buset. Ayo dah, kalau saweran masih banyak, mah goyang terus. Mati si bokong. Aduh. Tukang gambang. Sialan. PA lu semua. Siapa? Bo, use rame amat ini. Use ngapain nih, Bo? Lemes. Weh, lemes. Ba, Ba. Gua tempeleng lu semua. Ba, ba. Tahu, gue ikat lu satu-satu lu. Alat baru ya. Iya. Pedas. Mentang-mentang alat baru jegendangin mulu, sia. Wah. Bilang bapak gua lu. Semua. Bapak gua mantan RW. Aduh, goceng lumayan. Bapak, udah, Pok. Nih orang mau jangan didengerin, Pok. Pok. Kenalin nih, Pok. Aye yang biasa disebut Bang Mangkut. Oh, Bang Mangkut. Iya, Bang. Bang Mangkut yang dagang di Keramat. Iya. Oh, santai kawan. Eh, kawan, halo. Aduh. Weh, Bang Mangkut dagang udah lama, Bang Mangkut. Udahlah, dari engkong lu masih orok sampai engkong lu jalannya bongkok juga gua udah jualan. Wah. Lama juga Bang Mangkut. Iya, buset. Romana nih sepi amat ya nih. Gua jualan orang ada yang jajan ini. Emang dagang apa itu? Dagang es cekek, Bang. Oh, es cekek. Iya. Iya. Waduh. Pok, beli, Pok. Saya belum ada yang beli. Aduh. Ah, gua gelar sini aja ya. Siapa tahu ada yang mau ituan nih. Bang, dagang Beli. es, Bang. Iya. Abang dagang es. Iya. Ah, gua tempeleng nih palanya nih. Ah. Jalan. Gua pengen duduk, gua pengen gelar ini. Ah. KTP. Apaan? Oh no, tadi ada yang kantip, kata kantip. Ih. Sialan. Santai kawan. Iya kawan, aduh. Ah. Aduh, Itu ngomong-ngomong dagang apa? Es doang. Es doang. Gua orang-orang beli jualan ituan gorengan. Udah tuh kita pesen satu Es apa? dan pakai saus. Es apaan pakai saus? Aduh, sepi amat ya. Es gua nih, es. Weh, es, weh. Weh. Aduh, orang ada yang beli es ini. Aduh. Jalan. Bang Mangkut. Beli es. Es jus. Ya, jus 3. Gua seduhin, tenang. Iya. Asik. Bang, Seger lah. Oh, enak banget ini minum es nih. Aduh. Seger kayak janda. Jangan pakai saus tuh. Nih, udah ambil. Ih. Weret. Kalau kita bayar es, gimana kita mau main layangan? Lah udah tenang, lu kan tahu gua bocah bengal. Jadi begini, ini kita bawa kabur esnya. Kita pukulin si mangkutnya. Lah iya. Lah udah lah, pukulin sekarang. Yuk. Buset, dia pindah. Apa kawan? Buset. Aduh, sialan. Si ah. Woi dagangan gua. Aduh, dobrak abrik. Aduh. Aduh, badan gua dipukul-pukulin. Aduh. Seh, kayaknya gua kenal nih. Satu anak nih. Anaknya si Nur nih. Wah, gua biar gua samperin ke rumahnya nih. Kesamperin ya, Boy ya? Iya, kesamperin. Gua. Penonton. Hei. Kenalin, Ayem Pok Nur. Oh, Pok Nur. Emaknya si Jarot. Pok Nur janda apa gadis, Pok? Apa? Janda apa gadis? Aye janda. Oh, janda. Waduh. Punya anak berapa, Pok? Satu. Iya, si Jarot. Si Jarot menggelim banget hati gua. Gua Aye suruh nyuci, dia malah tidur. Aye suruh jemur, malah dia kabur. Kabur mana tuh, Pok? Ada yang tahu anak ayah enggak si Jarot? Kagak tahu, Pok. Ya udah deh, ayah cari si Jarot dulu ya. Din, ngomong-ngomong kita udah sampai rumahnya Jarot belum ini? Udah nih, ayo kita langsung panggil aja emaknya. Assalamualaikum, Pak. Iya, waalaikumsalam. Ada apa? Saya habis dipalak, Po, sama si Jarot. Janda saya, janda. Apa? Ngapa dia bilang masih Jarot? Habis saya dipukulin nih, Po, sama Jarot nih, Po. Nih, muka saya pada banget nih, tangan saya pada kesleo. Enggak tega amat anak gua begini. Iya, Badung anak empo. Pokoknya saya nggak mau tahu dah, ganti dah ini buat ini. Ganti berapa duit? Ganti berapa duit? Mau ganti berapa? 15.000. 15.000. Bohong, orang goceng-goceng di palaknya juga. Oh. Jadi 10.000. Iya, Pak. Ya udah ntar ya udah ya nanti empo ganti ya. Nanti empo ganti ya. Pokoknya udah ya. Ya. Langsung ganti sekarang aja, Ya, Pak. ganti ya. Ya udah, Pak, makasih. Lain Ya. kali ajarin tuh anaknya, jangan suka ngituin anak kecil mulu. Oh tuh, Po, ajarin, Po, lain kali mah, Po, malakin orang mulu. Iya. Makasih, Po. Assalamualaikum. Salam. Aduh. Ah. Jarot, Jarot. Lu mah bikin nyak lu pegel hati Jarot. Bikin nyak lu kurus kering. Wah, kayaknya nih orangnya nih. Si Nur. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pak, aduh. Sialan lu anak lu, Pok. Apa ini? Ada apa? Anak lu, no, dagangan gua diacak-acak. Gua nih dipikulin nih. Aduh nih pantat gua, aduh. Sial. Dagangan abang diacak-acak sama anak aye. Iye, ah. Gila. Jarot, Jarot. Udah, gayanya. Udah. Ganti duitnya berapa? Nih, segini. 5.000. Ah, nenek lu, tempeleng lu. Segini. 50.000. Segini nih. 500.000. 500. Ah. Maaf bang, kalau segitu ayah nggak ada bang. Sial. Nggak ada. Iya bang. Sialan tuh. Emang laki empo kemana? Laki ayah udah lama nggak ada bang. Kemana emang? Mati bang. Wah, janda. Iya bang. Ada. Janda. Ah. Sini, sini. Nek, di sini lu lenje amat lu. Nih, nih, nih. Iya, Bang. Kan lu, nih anak lu kan dagangan gua diacak-acak. Iya. Nih, mendingan gini. Lu nggak boleh, nggak usah ganti rugi. Lu kawin sama gua mau nggak? Mora. Apa bang? Kawin, kawin. Maaf bang. Ayah udah enak sendiri bang. Ayah udah enak sendiri bang. Ih, weh kawin sama gua mah enak. Kita dagang es sampai mati. Ah, mau nggak? Maaf bang. Saya tidak bisa bang. Saya tidak bisa menerima. Lah, gini nih. Ya udah, ganti. Nggak orang mah tahu. Ya, saya akan ganti bang. Saya akan ganti. Tapi nanti bang, saya cari pinjaman dulu bang. Lah nggak mau, gua maunya nih hari ganti. Sabar bang, sabar. Ih, jangan ngomong deh. Ih. Ih. Ganti nggak? Nih hari. Iya bang, saya ganti. Saya ganti. Bener nih? Iya. Ya udah, gua kasih waktu nyampe besok. Kalau lu kagak ganti, kawin. Tapi mohon maaf bang, saya menolak. Cih. Nolak. Iya bang. Ih. Gua tempelin dong. Oh. Ya udah ya, besok ya. Iya bang. Ganti. Iya. Yo kalau mau kan, gua kawinin lu. Susah, susah lu. Weh, PA. Jarot, Jarot. Aduh, malah gua makin puyeng aja di Jarot, Jarot. Aduh. Capek juga gua jalan. Cek. Aduh, pinggang gua pegel jalan dari sono. Dari kamar mandi ke sini aja capek. Waduh. Ini layangan rame amat ini pada ngadu. Roman-romannya di musim layangan. Gua dagangan gua pasti rame ini. Oe yang dikenal biasa dipanggil Koh Gendeng. Koh Gendeng Oe hidup cuman sama anak. Oe dulu punya istri. Iya. Oe dulu orang kaya. Oe dulu kawin sama orang Korea. Oh, bininya orang kaya. Ha, orang kaya, orang Korea. Oh, pernah tinggal di mana, Cek? Oh, dulu pernah tinggal di Blok Duta Gardenia. Oh, sebelah kampung Robaban itu. Oh, no, yang di pojokan. Oh iya. Yang pojokan pos sampah. Ada juga pompa air soalnya dekat sekolahan. Lah iya, orang yang butuh air kan nyerok doang kagak beli. Ah, aduh, hidup gua sekarang udah lumayan susah. Oh, gitu. Ah, jualan layang-layang. Bini gua kabur ke Korea. Oh, bini kabur ke Korea. Ah, ke Korea gara-gara bangkrut. Oh, tapi punya anak punya. Punya anak cewek atuh. Oh, perempuan. Perempuan. Haya. Ah, haya. Aduh. Yaudah. Dulu Oe lagi pas ditinggal istri Oe. Oe pernah ngasih janda. Oh. Jandanya tuh wahenol, emohai. Mantan istrinya artis. Abang kenal kagak bang? Siapa? Musdalifah. Wow, Musdalifah. Ah, Musdalifah. Buset, itu mah saingan sama kakak pertama, kakak Patrick. Nah iya itu. Itu kakak Patrick, ayah kakaknya guru jamlong. Iya, itu mah pakai guru jamrong. Buset dah, lah gua dapet kagak, kakak Patrick kagak. Lah udah kawin sama anggota dewan dia mah. Ah iya itu, waduh, bikin pusing pala oe aja. Aduh, yaudah gini aja dah. Gua sambil dagang ini, gua mau majang layang-layang, siapa tahu nanti ada yang beli. Oe mau panggil dulu anak oe. Anak oe atu-atunya, cewek namanya Meme. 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 Papi kenapa? Aduh. Papi kenapa papi? Kenapa papi? Overdose. Mata lu buta, Meme. Ini ada papi ditabrak. Papi kita orang Cina papi. Oh, iya. Oh, lupa. Oh, lupa. Maaf, Papi Meme. kenapa panggil-panggil Meme? Aduh, Meme. Ini, gini, Meme. Sini, sini, Meme. Ini. Anak papi yang atu-atunya, Meme. Meme. Kenapa papi? Sekarang kan mami udah ke Korea. Ah, Papi jualan layang-layang. Sekarang ini lagi ngapain di belakang Meme? Meme lagi latihan kungfu papi. Haya. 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 Kenapa sih papi panggil-panggil Meme terus? Bukan begitu Meme. Meme kan perempuan. Nggak usah main kungfu-kungfuan. Haya. Haya. Gak apa-apa papi, biar kalau nanti papi kenapa-kenapa, Meme bisa bantu papi. Udah gini aja Meme. Gak usah berlatih kungfu, bantuin papi aja jual layang-layang buat biaya hidup kita Meme. Udah nggak mau papi, Meme mau latihan kungfu aja. Udah. Aduh, Meme. Meme. Aduh, pusing kepala oe. Ntar dulu, kacamata oe basah. Mau ditiup dulu biar. Apa bolong? Bolong kacapanya. Aduh, salah ngambil lupa-lupanya. Apa tadi tabrak si Meme ya? Yaudah, Owe mau jualan layang-layang aja. Siapa tahu lagi musim layangan, nanti banyak yang beli. Ah, nah gue panjang dulu dah. Nek, oe, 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 ya, oe, meme, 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 meme. Ada oe, atu-atunya paling cantik. Ala ala, kami jual layangan. Ala, ala ala. Woi, Aduh, aduh. kita udah sampai di warung Kong capek Gendeng. juga ini ya. Lah iya. Udah dah lu pilih tuh layangan. Ya. Ah, Koh, Aduh, koh. Aduh. Woi. Astaga. Buset. Celot lu sama orang tua lu kaget-kagetin oe aja lot. Lah engkau dipanggil kagak denger. Bukan begitu lot. Itu banyak orang gua lagi oe lagi jualan layang-layang. Makanya kok Ah. kalau Imlek beli pacul. Astaga lo ya emang lama pulang aja lama-lama pakai inian ini pengulangan. Oh, Ustaz, gua mau Ah. dipukul katanya. Udah jalan. Lu Lah. mau kemana mau apa? Mau beli layangan? Oh beli layangan. Lah iya. Nah, kebenaran ini. Eh. Itu lagi musim layang-layang. Lah iya tuh. Lagi lame-lamenya. Wah, Oh, iya. habis belanja di pasar pagi. Ya. Itu layang-layangnya bagus-bagus. Oh bagus. Benangnya juga bagus. Oh benangnya bagus. Ya, pilih-pilih aja, pilih. Nah, pilih ya. Ah, ya pilih. Aduh, capek oh emang kalau ngomong sama di Jarot. Lah layangannya bengkok. Layangannya bengkok. Pucuk dah. Ini anak bener-bener lama-lama gue patol juga nih. Buset, mau dipatol kita ini. Layang-layang semuanya bengkok Jarot. Kalau mau lurus, ono tiang listrik. Tiang listrik lurus tuh Jarot. Buset, tiang listrik katanya Ah. lurus. Kalau tiang listrik kagak lurus lah bagaimana bengkok begini dia? Ya rada-rada Bisa aja, emang. lu banyak bercanda aja Jarot. Eh, Udah, bujuk. itu tinggal pilih layang-layang apa benang. Benang, Nah, ayo. Pilih, pilih, pilih. Aduh. Benang berapa tuh? Ah, benang itu ceban. Keceban. Ah, Lah mahal juga itu. mula Jalot. Itu habis belanja di pasar pagi. Ya, Kak. Bagus. Kok di warung sono cuma 2.000. Di mana? Aduh, oh emang Waduh, pusing. Kalau mikirin kalau pada nawar begini, itu udah mahal, itu harga murah. Ah, udah dah. Itu lima itu goceng layang-layang. Jangan mentang-mentang saya anak kecil. Aduh. Saya mau dikele-kelein. Aduh, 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 aduh. Wah, ya, ada jalan, ada. Aduh, aduh, ada jalan, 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 aduh, aduh, aduh. Gua bilang juga apa sama lo? Jalan, ada. Udah dapat belum layangannya? Aduh, jalan. Udah. Aduh, Kabur. Ada, ada. Ayo. Ada jalan, ada. Aduh, aduh, ada. Jalan ke jalan. Aduh, malang tua pulang aja lu. Jalan pulang aja lu. Ada. Aduh. Ada. Aduh, gak bisa bangun gua. Meme. Aduh, meme. Meme. Aduh. Meme. Aduh. Ya. Meme. Overdose. Ini kaki bukan muka. Meme. Papi, Aduh. Papi lupa kita orang Cina. Oh iya, lupa, lagi aja. Iya, ki, we orang Cina. Papi, Ah. kenapa papi kok Aduh, banyak-banyak gini? aduh, meme. Tadi si Jalot sama teman-temannya ngobrak-abrik layang-layang. Papi dihajar, meme. Aduh, sakit, aduh. Ya udah papi, Aduh. sini Meme bakal buat perhitungan atas kerugian. Aduh, jangan, meme. Eh, perempuan. Jangan, meme. Papi Meme bisa lawan mereka. Jangan, meme. Papi. Aduh, aduh, aduh. Aduh, meme. Papi diajar. Meme mau ngejar Jarot sama teman-temannya. Aduh, Meme. Ya udah dah kalau begitu Owe mengulut aja dulu dah. Pada sakit di badan. Mengulut. Aduh, aduh. Aduh, mengulut dulu dah. Ada, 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 ada. Waduh, ini roman-romannya musim layangan ini. Anak-anak pada naikin layangan kagak ini? Wah, ono, ono, belah sono, ono, kayaknya ono, pada. Robert, Stefan, sini, sini, sini. Lah iya ini layangan banyak banget ini. Musim layangan gini enak. Kayaknya belah di lapangan banyak yang naikin layangan, ono. Ayo, kita ke lapangan, ayo. Musik, Bang. Muter, muter, muter. Masih jauh. Lah udah rame tuh layangan. Udah dah kita berangkat ke lapangan. Yuk. Stefan, Stefan. Wah, udah dekat nih kayaknya nih. Ayo kita ke lapangan aja langsung. Tuh, ada anak komplek. Udah, udah, ayo lanjut. Waduh, kita harus sampai lapangan ini. Langsung aja kita naikin layangan. Kita bikin tali kamarnya dulu. Tuh, gua bilang juga apa? Ada anak komplek. Lah bikin dah. Uran, uran. Ayo, sini gua naikin. Layangin layangan. Ayo. Ayo, 1, 2, 3. Lalu ngapain? Lu udah kalah. Layangan gua diputusin. Lu kalau udah putus, putus aja. Buset, lu pada diem dah kata gua mah. Lu berani Lu sama main gua? yang sportif. Layangan lu udah berani putus, sama gua? aja. Oh, lu berani sama gua? Lu kira gua berani sama lu? Lu berani. Roh, buset. Lalu cakep aja. Biar gua yang lawan. Dia lah, biar gua yang lawan dia mah. Buset, berat. Bau apa nih? Bule Afrika. Buset, salah. Gak usah banyak-banyak. Langsung yang kita berantem. Buset, lu ngajakin gua berantem. Ya. Mak gua ngeliat enggak nih ya? kering ya Allah. Udah mau balik. Enak gue yang lawan ya. Sikat, Bro. Ayo lawan gua. Sikat, Bro. Jangan mau kalah. Waduh, teman gua dikejar jatuh. Hebat juga kawan gua. Hei, hei, hei. Lawan gua aja lu. Wah, Rod, sini aja. Pasti menang. Lo kata siapa yang menang? Wah, menang aja nih. Ajar. Sikat. Buset, ada duit. Lawan aja. Aduh, aduh, aduh. Wah, kejar jatuh. Aset. Cakep juga kawan gua. Lawan, Bro. Lo udah kesakitan. Lawan gua nih. Weh, gua nih. Woi bule, lu ngapain? Sikat, sikat. Kasih paham. Iya. Ini dia. Sikat. Iya, ini dia teman baru namanya teman gua. Weh, lu Gua balik, gua balik. ngapain? Gua balik, gua balik. Gua balik. Jatuh. Kebanyakan nasi goreng perutnya penuh. Lah udah dah lu lawan gua. Sekarang lu lawan gua. Oh lu mau lawan gua? Ayo, Temen gua boleh jatuh tapi gua jangan. lu kira gua takut sama lu? Gua Nih, berani. pegangan. Pegangin. Kasih paham berat. Wah, cemen lu bocah komplek. Gua kira keras, ternyata kertas nih. Ah, bule Afrika. Nggak sia-sia gua Rod, lu jadi pentolan gua Rod, Rod. Emang kenyataannya begitu Rod. Ini dia nih yang gua cari-cari. Hei Jarot. Lu mau tahu gua siapa? Siapa? Kenalin, gua Meme, anaknya kok gendeng yang dagangannya udah lu hancurin. Oh lu anaknya kok gendeng? Iya, Lu cakep juga. Lu kemari mau ngapain? gua mau minta ganti rugi. Oh mau minta ganti rugi? Iya, lu udah ngancurin dagangan papi gua. Berarti Udah lu- bikin papi gua banyak. Oh bikin papinya banyak. Daripada lu lawan gua mending lu jadi Eh, ogah bocah bengal kayak lu. Gak mau gua. lu jadi cewek gua. Enggak. Lu kagak mau dia. Sip, berarti lu mau lawan gua nih. Banyak ngomong lu. Ganti rugi. Lu lawan dah. Ya udah dah. Eh Meme, Apa? lu tuh cewek, mending lu di rumah. Masak, nyuci, lo, bantuin papi lu. Lu ngeremehin gua, lu kira gua nggak bisa ngelawan lu? Nggak usah banyak bacot. Ayo berantem. Gua demen. Bacot. Pusing gua punya teman kayak gini kalau sama cewek. Gua lawan nih. Lah gua ngeri juga. Udah mendingan lu balik bro, bantuin papi lu. Gak mau, lu gak mau ganti rugi, lu harus ngelawan gua lah. Buset, lu mau ngelawan gua? Iya. Langsung aja sekarang kita Lu mau buktiin. jadi sama gua? Kasih paham, Boy. Kasih paham. Gua ditampar. Udah sekarang lu lawan gua, jangan. Gua katanya. Oh lu mau lawan gua? Iya. Oh berarti lu dari tadi nyariin gua? Iya. Meme, asal lu tahu makan bakwan enaknya dibelah, makan bakso enaknya pakai kuah. Temen gua boleh kalah, asal jangan gua. Di sono gonggo, di sini gonggo. Gonggo hitam jangan lu matiin. Lah, Lu cakep. jago, gua jago. Ayo hari ini kita buktiin. Baju hitam, celana hitam, belinya di pasar malam. Kalau Neng jago berantem, pukul abang sampai merem. Ikan sepat, ikan gabus, lebih cepat, lebih bagus. Pegangan. Nah, iya tuh, sikat rot. Sikat. Lalu kayak ayam cacat. Buset. Wah, hebat kawan gua. Jarot lah. Yakin banget gua. Kita liatin aja. Kita liatin. Buset. Waduh. Kalau repot. Woi, woi Pak, Pak siapa, Pak? Weh ini mak gua. ada emaknya si Jarot. Buset, rasanya pengen gue jorokin dari panggung. Empo siapa, Pak? Aye nyanyi Jarot. Oh, empo nyanyi si Jarot. Ya. Kebetulan banget nih. Pak, saya mau minta ganti rugi. Anak empo udah ngancurin dagangan papi saya. Udah bikin papi saya bonyok. Aduh Jarot, Jarot. Lu ngapa lagi, Rot? Gak begitu, Rot. Pokoknya sekarang lu nanti nganterin aja dah. Udah. Pokoknya Pak, saya mau minta ganti rugi sekarang. Ya, ya. Nanti mau ganti. Jarot, lu diem-diem, Jarot. Gua lalu nih. Mak gua ngapa boleh lari begini nih? Emang begini, aja mah emang begini. Ponor kebanyakan di karbit. Udah pola, saya mau minta ganti rugi. Ya. Ya udah, mau ganti, mau ganti. Bener ya? Iya, mau ganti. Kapan, Pak? Ya. Besok mau ganti. Iya. Awas aja, Bang. Tuh, urusin anak itu. Jarot, Jarot. Udah kalau begini, lu gua kasih anterin aja dah. Ya. Otai sebutannya. Yang dulu kecil bengal, malakin anak orang nih. Tua bangkanya masih keladi. Ya, otak hidup sebagai jiwa penyambun, rampok, begal, bunuh nih manusianya. Ya, satu ingatan, dua pikir sebelum samper pendekal. Gedik bumi lempar ke pelangkir, gimana mestinya? Dong dong dong. Apa? Lah ngapa? Larangan ini. Lagi pada kacau. Lah orang nggak gue bilang. Coba gue bilang. Emang renjada, sial. Kalau saya gebrak iringin. Kalau gua udah bilang kir, Iya. Oh, gitu. Ngomong dari tadi. Kamu mau gimana? Ya, sebelum samper pendekawan. Kir gimana mestinya? Lembek amat lagunya. Ya kan? Woi, yang ada Cina mati. Diiringin pakai lagu begitu. Jali-jali. Lu giliran gua lu sialan amat lu undang anak. Woi, kagak ngomong-ngomong coba. Iringin bareng-bareng. Woi, itu mah iringin Cina mati tahu nggak? Yang di bonceng yo no. Woi, coba sini sini. Bareng-bareng apa satu-satu? Iya. Bareng-bareng semuanya dari A B C D main semuanya. Sial gua dikerjain. Ya, sebelum samper pandekawan. Iya. Tadi ngomongnya bareng-bareng kan? Bareng-bareng ngomongnya. Udah tiga kali gua begini. Ngomongnya bareng-bareng. Satu-satu apa? Bareng-bareng lagi? Yang ada mati lu, Bet. Maksud gue biar enak. Oh, satu-satu. Iya. Gambang satu, tean satu, gendang satu. Buset yang enak tolol, busetnya anak. Ulang. Aja. Jam 12 habis. Wah. Satu kan, satu-satu. Ya, sebelum samper pandekawan kir gimana mestinya? Ah, Cina mati lagi. Oh beneran dah, ngambek dah, ngambek. Yang beneran apa? Iya beneran. Udah 4 kali gua hadepin aja lu. Ntar kalau habis gua mau pulang duluan dah gua. Biar lu ngangkutin dah. Ya, sebelum samper pendekawan kir gimana mestinya? Ya, cukup nggak kurang suatu apa. Ini are samper pandekawan. Wah, ramai juga. Ya, tempat yang tersebut. Rawa Belong tempat tinggalnya. Dulu Dempak masih jadi anak alus, sekarang Dempak udah gede. Dempak hidup sebagai jiwa penyamun. Begal, rampok, pemerkosa. Nih Dempak punya perbuatan. Sebelum Dempak tunggu siapa yang datang, lebih baik gedor bumi lempar ke pelan sejadi-jadinya. Cukup tidak kurang suatu apa. Baik nih hari, tunggu siapa yang datang. Rasa-rasanya udah sampai di rumah si Dempak. Baik ini hari gak tunggu lama. Gua gedor pintu rumahnya, andai kata dia nongol, gua timpa pakai kepala. Pak! Hoi! Keluar lo! Siapa? Keluar! Siapa lo? Mendingan dapet cepean mah. Bet bagi dua bet mau gua. Man golong aja rupanya. Woi bagi dua, bagi dua. Pak! Lu diam aja tuh ngomong nggak tahu apa-apa. Woi bagi Siap. dua, dapet cepean kan? Hah? Cepean. Gua kemplang kepala lu. Iya bagi dua. Woi, lu Pak! Hoi! Keluar! Woi! Sial. Sampah lu sampah. Oh, Otoy. Otoy. Kawan lu dulu yang malakin orang. Yang malakin anak orang sampai nangis. Iya. Yang dulu nangisnya telanjangin anak kecil. Oh, parah amat lu. Semuanya dateng. Waduh. Lu ingat gak yang waktu lu ditabok? Kok lu beneran? Kemarin lu begitu lakian sama gua. Waduh. Lu apa kabar? Baik. Ih makin jelek. Dari dulu. Dari dulu udah jelek bang. Dari dulu Pak. Robert. Oi, Sekarang begini Pak. gimana? Maksud dan datangan gua datang ke rumah lu Pak. Oh, apa tuh mau lu? Lu tahu kita masih kecil bunuh orang, malakin orang. Iya. Apa emaknya dateng. Terus? Apa layangan orang kita bawa pulang. Nah, terus ini hari kita udah apa? dewasa. Nah, terus Jiwa kita sebagai jiwa penyambut. Ah. Rampok, begal, bunuh. Udah jadi perbuatan kita. Betul. Ini hari gua minta pendapat sama lo. Oh, lo jadi minta pendapat sama gua. Bener. Jadi begini, Toy. Sebelum lu Apa? minta pendapat sama gua, Iya. kita masih punya pimpinan. Oh pimpinan. Masih punya pimpinan. Siapa itu? Lu tahu dulu pentolan kita waktu masih halus tuh siapa? Oh, waktu anak kecil kita dulu. Dulu teman kita. Nggak kenal lu, nggak kenal. Nggak kenal, gua Emang lupa. lu goblok. Beneran lu lama-lama. Tuh, yang jadi pentolan lo yang dulu itu apa maling mangga orang. Siapa itu? Bang Jarot. Jarot. Bang Jarot. Yang dulu kita pernah takut sama dia. Iya betul. Ini hari kita ke rumah dia, Rod. Kapan waktu kita ke rumah dia? Ini hari kita berangkat. Ini hari. Ini hari Ya kita udah kita berangkat. jangan tunggu lama-lama. Kita berangkat. Berangkat ini hari. Jarot yang tersebut asli dari Rawabambuan. Dulu Jarot masih kecil. Ah, siapa yang nggak kenal Jarot nih? Dari ujung kulon sampai ujung wetan. Nih, Jarot manusia. Kemarin Jarot boleh dipondokin sama emaknya waktu dia kecil. Gua kagak betah banyak nyamuk, gua kabur. Ah, tetep hidup gua mah hidup bocah bangor. Ah. Tuh, berapa tuh lu liatin? 70. Weh, goceng-goceng kalau banyak, kalau serawuk mah wah. Ya, Lah boleh kali itu. Hah? Lah boleh itu. Lah diem lu pokoknya. Lah bojo. Ah, gila. Tenang. Gua kantongin ini dulu. Ya ini hari Jarot sekarang udah 10 tahun kemudian, Jarot udah punya keluarga. Hah? Punya anak satu. Baik ini hari sebelum berunding sama keluarga, Jarot mau olahraga dulu. Lebih baik kedor bumi lempar ke pelangkir pendapat bagaimana mestinya. Cukup, nggak kurang suatu apa. Baik ini hari berunding sama keluarga. Malu, malu. Iya bang. Tuh, lu lihat, bini gua sama Boto ya. Lu tahu nggak gua dapetinnya? Gua boleh perebut sama anjing goblek duta. Ada apa bang? Panggil-panggil Tuh. saya bang. Tuh, tuh, lu liatin malu tuh. Tuh, tuh kagak ngaso-ngaso. Siapa yang nyawer? Anak bang. Namanya lagi nggak punya duit. Begini malu. Iya bang. Lu kan tahu. Iya bang. Ini ngomong-ngomong anak kita mana ini? Hah? Anak kita. Tuh. Ya. Anak makasih. kita bang. Anak kita si Kimung, si Kimung. Kemana ya si bang? Hah? Kimung. Panggil si Kimung. Hah? Kimung. Waduh. Mung. Lu dari dari mana, Tong? Oh, dari dalam. Lagi ngapain? Lu belajar. Ini anak mau pinter, babanya beblangsa. Mung, iya. Ini ngomong-ngomong katanya malu ngomong sama gua nih, sama bapak lu nih. Hah? Dia kata lu pengen sunat. Lu pengen sunat? Ya. Kemarin ada sunatan masal, gua suruh sunatan masal kagak mau. Girin gua kagak gablak duit, minta disunat. Suwe banget tuh anak. Mung, begini Mung ya Tong ya. Aduh, emang si Kimung begini orangnya ya. Hah? Mung, tenang. Hari ini mah Bapak lagi belum punya duit. Malu? Hah? Iya bang. Nih lu jagain anak lu. Iya bang. Ibarat kata mau gua mau nyari pekerjaan. Iya. Cuman belum ada. Iya bang. Ya. Enak mah bikinin gua kopi. Hah? Ya bang, boro-boro kopi bang. Sebutir gula aja nggak ada bang. Buset. Bagaimana sih lu? Segala gula sebutir kagak ada. Iya bang. Lah kemarin gua bagi duit lu kemanain? Lapan habis bang. Lah juh puluh mana juh puluh? Hah? Nggak ada bang. Kagak ada. Nggak habis. ada. Habis. Emang boros lu mah perempuan juga. Sekarang begini. Aduh. Udah dah kalau begini caranya mendingan gua istirahat aja dulu. Soalnya lu masuk dan masak. Iya dah bang. Mung, lu belajar lagi ya. Iya bang. Ayo sana masuk. Iya. Aduh. Mana gua kagak punya duit. Si Guimung minta disunat. Aduh, enak mah gua rebahan dulu di belakang. Hah? Sambil nunggu siapa yang datang. Lebih baik gue istirahat dulu. Sini, Toy. Rasa-rasanya nih kita udah nyampe nih di rumah pimpinan. Nih hari lu gedor pintunya. Ngomong. Oh ini hari gue mau gedor pintu pimpinan. Andai kata gue menang pak. Kalau lu menang, gue ceburin ke kali. Sial. Baik ini hari nggak tunggu lama, gua gedor pintunya Jarot. Andai kata aja nongol gua timpa pakai kepala. Jarot, hei, keluar lo. Siapa? Keluar. Sampah di luar. Hah? Siapa? Siapa? Emang siapa? Keluar. Ringsek sugokok. Boleh juga ilmunya Bang Jarot. Hebat. Udah ini hari gak usah lama, lu gantian dah. Gantian dah Pak. Gedor. Andai kata lu menang, gue jadiin pentolan lu. Pentolan korek. Siapa? Giliran gua lu seret lu. Giliran dia berantem aja gak ada kemampuannya. Pokoknya begini. Sial. Dari dulu. Gila, wah, gila lu. Berantem udah kalah lu. Kayak orang gila. Panggil. Jarot. Siapa bersisik di rumah gua? Hah? Berani-beraninya dia. Hei. Sini lu. Dempak, Bang. Si Dempak. Lu siapa? Otoy. Otoy. Oh, Kalau gua yang waktu lagi kecil kalau berak kagak cebok. Saya si Otoy. Useh. Toy. Iya, Bang. Hah? Lu sama siapa? Sendiri, Bang. Sendiri? Iya. Oh. Si Dempak udah mampus, Bang. Gua kira tadi udah mampus. Suwe. Tuh, dari kawan gua tuh. Kalau di Lenong anak gua namanya si Kimung. Ya. Nah, kalau di sana mah kawan gua aja. Tuh. Pegangin. Tuh. 300. Hah? Ngapa lu? Hah? Sah? 300 barangan lu. Hei. Iya, Bang. Buset, Dempak. Iya. Makin kurus aja lu. Wajar. Dempak mah dari kecil sampai gede cuma tukang tipu. Orang digedel-gedelin dulu. Hah? Aduh. Begini, Dempak antara Otoy. Hah? Kedatangan lu berdua gua udah tahu. Cuma maksud dan tujuan gua dan tujuan lu yang gua belum tahu. Coba lu bentangkan terhadap gua. Jadi begini, Bang. Bang, stok di bentengan udah habis. Beras habis. Bang Jago. Rokok udah habis. Bang Jago. Kita berdua mau makan. Bang Jago numpang lewat. Mau ngapain? Tukang gambang kata kehilangan kopi. Ada. Kopinya kehilangan tuh. Kopi hilang. Iya, kopinya hilang. Coba kalau ada yang nemuin tolong dianterin coba itu. Iya, yang nemuin kapal Iya. air. Iya. Tolong kapal air. Kapal air di mana kapal air? Hai. Udah, terima kasih, Bang. Bang Jarot. Jadi begini, Bang. Stok di bentengan udah habis, makanan udah habis, rokok udah habis. Jadi kita berdua ini udah kehabisan stok, Bang. Jadi kehabisan stok lu. Iya. Datangnya ke rumah tangga gua. Iya. Lu minta pendapat dari gua. Nah, saya minta pendapat, Bang. Ah, sekarang begini aja. Hah? Otoy antara Dempak. Lu tahu hidup kita sebagai jiwa penyamun. Iya. Hah? Ngebegal ngerampok udah kerjaan kita. Iya. Hah? Sekarang begini aja. Gimana, Bang? Nggak usah lama-lama di rumah tangga gua. Iya. Hah? Andai kata di simpang 4 atau perapatan, di situ ada orang kaya. Iya. Hah? Kita begal. Begal. Kita rampok. Rampok. Hah? Bunuh manusianya. Bunuh manusianya. Buang bangkainya. Buang. Ya, ayo ini hari gua usah lama-lama. Ini hari berangkat. Berangkat gua usah lama-lama. Berangkat, Toy. Ayo, jalan. Hei, genteng apa? Genteng, genteng. Usai masih rame amat. Ya si Mahmudin kerja 12 tahun jadi keamanan di rumah saudagar Ali. Kerja kagak sendiri, berdua sama si Brewok. Waduh, namanya si Brewok. Woi, lalu ngobrol aja. Jadi keamanan gua. Iya. Bang Genteng. Centeng, tolong. Oh, Bang Genteng. Apaan? Iya bang, genteng. Centeng. Oh centeng. Centeng gua. Ya wajar ya orang belum ngopi bang. Wah, iya. Bukan security. Yo. Security mah pimpinan kita no, Pananto. Security. Iya. Iya. Ngomong-ngomong makin ganteng aja nih. Alhamdulillah ganteng mah. Cuma sayang kayaknya makin keleng aja ini. Jalan lu. 12 tahun kerja. Oh, 12 tahun kerja. 12 tahun di rumah saudagar Ali. Ali. Kedua kerja kagak sendiri gua. Oh kerja nggak sendiri. Kagak sendiri. Oh sama siapa? Berdua sama si Brewok. Oh sama si Brewok. Sama si Brewok. Oh. Ditunggu di mana dia si Brewok? Ngapa noh? J. J. Emang apa? Oh, kagak kali mau Udah nyamperin. ada dewek udah disiapin udah. Iya. Oh, siapin saweran. Enggak bensin sama korek. Buset, emang gua maling motor. Baik ini hari sebelum panggil tamu kawannya, mokir badan, uji pendapat bagaimana mestinya. Cukup, kagak kurang. Heeh. Itu baru kembangnya doang. Ntar buahnya kalau udah ketemu yang penjahat. Nih gua kerja berdua nih, gua panggil si Brewok. Ya panggil. Brewok. Wok. Keluar. Ngapain lu di dalam? Dulu lagi benerin celana tuh. Buset. Celananya miring mulu. Siapa? Keluar. Wow, nih temen gua nih si Brewok. Ganteng juga orangnya. Wah, bukan main. Baru tahu lu. Wok, sini. Ini kan kita izin sama juragan 3 hari. Iya bang. Tapi ini kita udah seminggu belum berangkat-berangkat. Gua khawatir sama juragan kita. Heeh. Atas. Nah sekarang begini, sebelum kita berangkat ibarat mesin gua mau panasin dulu. Begitu? Iya. Baik. Ayo. Jangan lama-lama. Lantar di sono capek kita. Aduh, makasih tadi ada yang lemparin itu. Ngomong-ngomong nggak ngojek. Hah? Nggak ngojek. Saya ngojek masih siang budek. Jangan bawa-bawa, Bang. Nyewotin, bawa-bawa ngojek. Atau gua kampak lu. Ini begini. Iya, Bang. Lu jangan lama di rumah tangga gua. Gua ngerasa khawatir sama juragan kita. Udah 1 minggu kita kagak ke rumahnya. Ayo kita sekarang berangkat. Kapan hari, Bang? Sekarang. Sekarang. Baik. Ayo, jalan duluan. Yuk. Sono, sono muternya. Kelimbang. Gak enak. Enak itu. Tukang kendang sama tukang keset ini ngerjain orang ya. Enak itu. Enak pala lu. Pala lu. Kamu. Buset. Kenapa? Tahu ah. Apanya? Ya, budak tukang keset. Taruhin saus dikit biar ada pedesan. Ya elah lu kira mie kali. Lah, diaurin dikit. Yaudahlah. Sebelum si memperkenalkan diri nih untuk Kampung Robaman yang ada khususnya di Belah Kulon. Sebelum mengenalkan diri, udah pada kenal belum nih ibu-ibu? Belum. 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 Mainnya emang Sanggar Siramin pas setahun sekali baru nongol. Iya belum. Ya barangkali tahun besok mah. Iya. Emang, ngomong-ngomong namanya siapa? Lah, abang belum kenal sama saya. Iya lah belum kenal kita. Oh belum kenal ya? Siapa namanya? Lah nama saya Paporit. Hah? Paporit. Terkenal, udah terkenal. Kaporit. Buset lu kota air pump Kaporit. Siapa? Paporit terkenal. Oh iya. Siapa tadi? Hah? Siapa? Blona. Sebelum saya mengenalkan diri, Iya. ya khususnya untuk ibu-ibu maupun adik-adik, semoga terhibur kembali. Ya nama saya disebut sehari-hari namanya Dodoy. Tahu Dodoy? Odol, odol. Iya. Odol. Biasa saya mah kalau tampil jadi pembantu di orang kaya, juragan saya. Yang siapa namanya? Ya tahu saya juga belum kenal nih, Mak. Lah kerja sih udah lama-lama kagak tahu namanya. Oh, juragan saya namanya juragan Siapa? Muhammad Ali. Oh, Muhammad Ali. Iya, Muhammad Orang Ali. telanjur kaya dong. Bukan main ya, Bang. Ih, yang empangnya di mana-mana. Lah tahu aja, Bang. Kontrakannya ada 9 pintu. Benar itu. Tinggal pintunya doang. Ya, kemana itu? Tanahnya digusur. Dia mau yang punya rumahnya di juta itu, Bang. Iya dia mah. Juragan Jadi tanya Muhammad Ali. dia mah. Iya. Siapa? Yang nyanyi. Oh, menyanyi. Yang nyanyi. Oh, nyanyi. oh dewek mau nyanyi. Oh, bisa lah, suara gue lagi nggak srek ini, lagi kurang fit. Nyanyi, udah nyanyi. Lagi kurang fit ini. Udah Bisa. nyanyi. Udah nyanyi tuh, no. Nyanyi apa ya? Udah, apa Bang Dodoy di sini mah kalau Bang Dodoy buka suara mah pokoknya ngegerbek udah. Ya bener, Bang. Hujan. Hidup di bui, Bang. Udah ya, udah Ya. disiapin, udah tenang. Hidup di bui ya. Iya, udah siapin. Ya diiringin musik, Bang ya. Ya maklum harus dadakan ini, Bang. Ya kalau belum tolong dibantu kalau belum. Terima kasih untuk Paman Beng, semoga terhibur kembali buat Paman Beng. Hidup di bui bagaikan burung, makan di angin, nasinya jagung, tidur di ubin, badan terkurung. Upawan dengan laguku ini, hidup di bumi menyiksa diri. Jangan sampai kawan mengalami. Makasih, Pak. Ibu terasa hati, apalagi sejak zaman perang. Tua muda turun ke sawah. Bukawan dengan lagu ini, hidup di bui menyiksa diri. Jangan sampai kawan mengalami, badan hidup terasa mati, apalagi dari zaman perang. Tua muda turun ke sawah. kasih. Doi. Iya kan? Waduh, rumah-rumahnya enak lu ya. Enak apanya kan orang udah ngos-ngosan begini. Dari tadi gue liatin lu asik-asikan tuh sama cewek. Sama cewek? Emang gua kagak liat? Lah, emang juragan nggak lihat saya joget sama cewek? Aduh. Sih. Iya kan? Gua mau tanya sama lu. Iya. Lu mau kasih kerjaan udah beres belum? Udah kan, semuanya saya sudah rapiin, baik luar maupun dalam saya udah gosok-gosokin. No, mobil yang merah. Mobil yang merah. No. Mana? Oh, lu nggak lihat? Udah saya semprot, saya gosok semua. Oh, ini yang kuning. Yang kuning mah tai. Oh, buset. Rumah-rumahnya. Itu kan orang kaya, gua orang kaya. Ya tahu saya juragan orang kaya, tapi yang mobil yang kuning yang mana? Perasaan saya kan gosok tai, saya suruh gosok. Doi, lu kerja sama gua. Iya kan? Udah sekian tahun. Betul. Lu dari dulu makan sama gua. Iya. Dari makan enak. Terus? Dari makan daging, dari yang keras sampai lu bisa cubit-cubitin lu makan di tempat gua. Buset juragan segala makan diungkit-ungkit segala dagingnya. Lu bukan begitu. Lu makan enak tempat gua, kerja lu enak-enakan, gak ada tanggung jawabnya sama gua. Iya, hiburan kan. Di Lu dalam, hiburan. Iya, di dalam udah rapi. Mobil semua saya udah cuci, saya udah lap-lapin. Ya kita hiburan kan. Oh, jadi udah rapi? Udah kan? Udah semuanya? Udah beres. Oh begitu? Betul kan? Iya. Jadi gini Doi. Ya kan. Ini ngomong-ngomong sama centeng, kita punya centeng nih. Oh, juragan sama centeng. Centeng waktu kemarin izin 2 hari. Terus? Sampai seminggu. Sampai 2 minggu belum balik-balik. Waduh, jangan-jangan di kampung dia lupa kali banyak kerjaan. Iya, lu bukan begitu Doi. Ente kalau kerja sama gua. Betul. Jadi yang benar. Iya, saya udah kerja udah sebaik mungkin kan. Semua saya sudah rapi-rapiin. Terus? Iya, terus mau apa lagi? Apa namanya? Pohon saya sudah siram-siramin, kolam yang di dalam saya sudah penuhin. Ngomong-ngomong lu sebelum mau kerja sama gua, lu katanya mantan RT lu itu. Oh. Juragan. Nih, Odai. Begini-begini, mantan RT dari ujung Bakulon sampai ujung Bawetan, siapa yang gak kenal Odai? Waduh. Belum tahu juragan. Rumah-rumah yang di mantan RT pantesan di kerja gua semua maunya lo. Betul. Lo jangan sombong RT. Sebelum lu jadi hari mantan RT, gua mantan RW. Wah, mantan RW. Ya, semua juga tahu. Wow. Lu jangan sombong. Baru jadi RT lu sombong. Jangan hari RW juga jangan sombong. Kayak gua nggak pernah sombong. Oh, harus biasa-biasa aja ya sama masyarakat. Waduh. Lu sombong banget coba jadi RT. Baru jadi mantan. Waduh, kita biasa biar pamor masyarakat, biar terkenal. Namanya pengabdian ya. Iya, betul. Lu udah ngomong-ngomong nih centeng kita kemana nih ya? Oh, centeng kita? Iya. Mungkin ada di dalam kali kan. Udah 1 minggu, 2 minggu, izin. Bakalan datang, buset sampai sekarang. Aduh, gua mau pusing sama centeng gua nih. Gua gaji jalan terus, izin gua izinin. Gua gaji full. Giliran Kurang kerja. apa gua coba sama anak gua? Iya, giliran kerja jangan gendetan. Aduh. Ya udah. Ya udah. Kalau Gua gitu deh, istirahat. Dai. Ane mau istirahat dulu. Iya. Ente kalau nanti ada tamu atau apa bilang aja gua istirahat. Siap, Gua Juragan. capek. Siap, Gua mau Juragan. cari duit. Ya. Iya, nanti Udah, kita. Gua tinggal dulu. Ya. Hati-hati. Silakan. Hati-hati, Juragan. Kita udah nyampe nih di rumah juragan kita. No, kayaknya ada badutnya. Badut. Oh. Buset. Perasaan juragan kita kagak miara. Arah lo. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Lah budeg. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waduh, jawabnya. Doi. Sampah. Buset, gue dikata sampah. Aki-aki. Pengki. Doi. Siapa? Lah ini centeng yang mandor baru nyampe. Oh, sepiteng baru sampai. Buset. Piteng. Iya, Pak, juragan. Lah, oh no, juragan ini centeng kita lah. Oh, centeng, mau bewok. Oh. Waduh, gimana kabarnya nih? Alhamdulillah kabar mah baik. Cuman kantong kagak baik ini. Buset. Ntar gampang itu mah masalah Ini kantong. ngomong-ngomong juragan kita mana? Ya, tadi juga direp-rep itu sama juragan. Buset, direp-rep, Iya, diarep-arep. betul, direp-rep, ditanyain. Udah lu panggilin dah, gua udah nyampe gitu. Oh, jadi centeng udah nyampe nih. Lah iya, panggilin. Saya panggil ya. Panggil, panggil. Juragan. Ya. Kemana. Dipanggil sama centeng nih. Centeng udah datang. Assalamualaikum juragan. Waduh. Alhamdulillah kabar mah baik juragan. Waduh, lu pada sehat? Iya. Gimana selama saya tinggal? Oh ya, alhamdulillah sehat nih. Ngomong ente libur 2 hari kenapa sampai 1 minggu, sampai 2 minggu nih baru datang? Oh, kemarin biasa lagi panen. Jadi Waduh. keprakin padi dulu. Oh begitu. Iya. Oh, lu juga sama? Ya aman. Ada ini Odo ini, ada Odo. Iya. Iya. Nah, udah gini dah. Hah? Teng. Ya. Ini berhubung ente kapan datang ke sini ya? Ah. Ente mau tunggu-tunggu kedatangan ente berdua. Nah, iya. Terus? Kalau aneh jangan cuma bawa cuma si Odoy, gue khawatir sama si Odoy. Oh, betul. Aneh ada kerjaan. Ngapain? Aneh orang kaya. Iya. Tanah gua banyak. Betul. Aneh mau ngeliat tanah yang ada di Sungsit. Oh, mau ngeliat tanah. Heeh. Takut tanah yang di sana takut ada yang sabotase. Oh, mau minta dikawal. Ya, aneh minta dikawal. Kapan hari juragan? Nggak usah lama-lama. Iya. Ini hari juga berangkat. Oh, kita berangkat. Berangkat. Ayo. Yuk, kita berangkat sekarang juga. Ayo. Gua orang kaya lupa. Jadi masih jauh nih. Oh jauh. Jalan lagi. Jalan. Hei, anak-anak. Tadi gua lihat, hah? Ada yang berkelebat manusia. Hah? Coba intilin. Kalian Perjalanan cukup jauh nih. Ah, terus? Lah nih kira itu tanah yang tadi. Ah. Ya, nggak taunya ini tanahnya ya. Belum ya, belum juga ya. Iya, masih. Aduh. Capek. Oh, capek. Nih, Ah. juragan capek, Teng. Lah terus? Udah tolong. Juragan beliin air. Oh, mau minum. Pengen minum. Oh, iya. Jalan jauh banget belum nyampe. Udah aus. Sama Cecep, tolong dah. Iya. Beliin air, makanan apa kek? Ya udah begini aja. Ah. Saya beli air. Ah. Berdua. Doi, tungguin. Ya. Ya. Ada duit? Nggak ada duit ya? Kagak ada. Oh iya, lupa gua nih, bawa. Ya. Gua ya. Udah juragan tungguin di sini. Iya, dah gua tungguin. Doi, tunggu sini kita beli air. Iya. Ayo. Oh iya ya, waduh. Roma-romanya capek juga ya Doi ya. Lu aus gak Doi? Aus. Gua juga aus Doi. Aduh, namanya orang kaya, tanah banyak. Gua kira asal ada tanah kosong punya gua. Buset, gua nggak tanya kan. Waduh. Doi. Waduh. Roman-romannya ada orang kaya. Waduh. Hah? Ini mau apa ini? Weh. Gua dengar kabar mah katanya juragan tanah dia. Hah? Berarti lu pada tahu kalau gua orang kaya. Tahu dari mana lu? Juragan. Ya. Hah? Gua tahu lu orang kaya. Hah? Ya. Siapa yang nggak kenal lu? Ah. Ini jas bagus. Iya. Kalung bagus. Ya, orang kaya. Buset. Iya lu orang kaya. Iya. Buset, jam tangan bagus. Ah. Hah? Boleh gua pinta? Buset, nantinya dulu. Hah? Nantinya dulu. Kagak bisa. Kagak bisa. Gua nggak semudah itu lu gua apa pinta. Oh, nggak lu nggak bisa. Kagak bisa. Lu mau keras. Masih keras. Buset, kagak mau nyerahin. Kagak bisa. Banda lu. Kagak bisa, orang kaya. Buset. Gua punya centeng. Ah. Lu punya centeng. Tapi yang gua suruh di air. Ah. Sekarang begini aja, lu serahin banda lu, lu serahin dompet lu. Kagak bisa. Hah? Lu serahin kagak, Doi? Serahin kagak? Lu berani nggak? Waduh. Kagak bisa. Oh, lu berkeras. Tetap bersikeras. Nih, ini hari bukan malaikat maut yang nyambut nyawa lu. Nih gua nih. Waduh. Woi. Cacar. Habisin. Ayo. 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 Aduh. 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 Berani-beraninya dia. Aduh. Aduh. Udah gua kata. Hah? Nggak usah lu si Jarot. Aduh. Mana nih? Aduh. Bangun lu. Aduh. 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 Ayo. Aduh. Aduh. Buset. Hah? Oh. Udah kering. Doi. Oh, iya, kata leher lu. Hah? Doi. Sial lu. Aduh. Hah? Aduh. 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 Lu rampok gua. Lu mau ngerampok. Aduh. Aduh. Gak usah macem-macem. Aduh. Dulu. Doi. Aduh. Dirampok, Doi. Aduh. Aduh. Aduh, Teng. Aduh. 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 Lu lama banget tuh, Teng. Aduh. Aduh, sakit beneran nih, dah. Aduh, duduk dulu, aduh, gua duduk dulu dah. Sakit. Siapa? Hah? Sakit gua. Sini ngomong sama gua. Hah? Centengnya? Hah? Ya ilah, tiba keamanan minggir. Hei, saudara. Ya. Berani-beraninya lu ngalahin perbuatan gua. Wow, udah pasti bang. Karena abang udah berbuat jahat sama juragan saya. Jadi lu bela juragan lu? Udah pasti saya bela bang, karena saya tiap Jumat, tiap Sabtu, tiap Minggu dikasih duit bang sama dia. Oh, makan gaji. Makan gaji. Wow. Ah, tibang centeng halus. Hah? Ya. Teng. Ya. Lebih baik lu pergi. Hah? Tinggalin tuh juragan lu. Gua mau ngambil badannya. Wah, kagak nantinya bang saya mundur. Hah? Nggak bakalan. Lu bekeras. Bekeras bang. Lu bela juragan lu. Udah pasti saya bela bang. Sedikit juga nggak bakalan saya mundur. Sebab undur-undur jalannya mundur. Ambil belati di tengah sawah. Sedikit kagak bakalan gua mundur karena gua ngebelain juragan gua. Oh, ngajak pantun ya, Iya. Nah, Set. Lu ngajakin pantun. Lah emang. Set. Teng teng gulali gula beko. Lah terus. Duit seperak gua tukarin. Antas. Lu centeng jangan so jago. Ini Ah. hari bergerak gua gampar. Si Otoy, lu berantem keleh mulu Toy. Hah? Dari kecil sampai tua bangka begini keleh mulu lu. Hah? Hah? Tibang lawan centeng mandor aja kalah lu. Hah? Bang, ini aja saya ngadepin. Lu hadepin, Pak. Ayo. Dari siapa? Buset, ketua kalung hitam. Makasih Bang Ben. Semoga lancar rezekinya. Hah? Juragan ajak ke belakang. Biar dia gue yang ngadepin. Iya iyalah. Patah pinggangnya. Pinggangnya patah juragan gue. Tuh, dari saudara gua nih, Bang Jajang. Alhamdulillah. Hah? Pegang. Tadi dari Bang Romeng, sekarang dari Bang Jajang. Nih. Hei saudara. Hei. Kawan gua boleh kalah. Hah? Nih belum. Belum? Belum. Teng. Ya. Hah? Gua katakan sekali lagi. Ah. Hah? Lebih baik lu tinggalin juragan lu. Wah, kagak bisa, Bang. Gua katakan, Teng, lu masih sayang sama jiwa lu? Masih. Hah? Masih. Lu sayang sama keluarga lu? Oh, udah pasti. Oh, pasti sayang sama keluarga lu. Pasti. Mendingan lu pergi dari sini. Wah, nggak bisa, Hah? Bang. Nggak nantinya, Bang, gua mundur. Lu masih berkeras? Masih berkeras, Bang. Set, ini hari Nah. bukan malaikat maut yang nyabut nyawa lu nih. Lantas. Gua nih si Jarwo. Habisin, Bang. Hah? Terima kasih. Hati-hati kawan-kawan lawan-lawan. Berani-beraninya lu. Udah gua bilang. Jangan coba-coba ngelawan gua lu. Hah? Udah gua katakan lebih baik lu serahkan banda lu. Hah? Ambil. Ambil duitnya. Ya, saya ambil, pretelin. Bawa semua. Buka. Macem-macem lu. Gua potong di sini juga lu. Hah? Awas. Jangan ada yang teriak. Ini hari ayo berangkat. Ayo. Jalan. Neng. Iya juragan. Aduh. Aduh, mohon maaf juragan. Udah. Ternyata tuh orang hebat juragan. Ya udah. Ini aja Teng. Banda masih bisa dicari. Betul. Yang penting Centeng, Dodoy, pada selamat semua. Betul juragan. Ini masalahnya yang pada luka. Kita nanti berobat. Oh, gua mau berobat. Iya. Mau ke usah deh. Udah nggak apa-apa. Ayo. Itu tadi banda itu di jaket. Aduh. Iya. Banyak duit itu. Oh, dibawa semua. Dibawa semua. Udah, biarin. Ada tuh 400 juta itu. Ah. Dibawa semua. Ya udah nggak apa-apa nih, Ceng. Ayo. Banda masih bisa kita cari. Ah, betul. Yang penting pada sehat. Iya. Buat ini luka kita ke rumah sakit. Betul, betul. Ayo kita berobat. Ayo. Ayo Teng. Dodoy, kita ke rumah sakit. Ayo. disebut Ardali. Asal dari Mauk, bekerja bersama Bos Herman sebagai penjaga empang. Baik, ini hari sebelum saya tengok punya kerjaan, saya mau olahraga dulu. Kira pendapat bagaimana mestinya? Cukup, tidak kurang satu apa. Baik, ini hari saya tengok punya kerjaan. Toy, Dempak, lu tahu hasil rampokan buat berobat gua? Hah? Di Sariasi, buset 18 jahitan, berdarah gua. Hah? Karena begini, gua mau nyunatin si Kimung belum dapet duit juga. Iya, aduh, Mung Kimung, sedih amat nasib lu Mung. Waktu dia lahiran lu tahu kagak? Dia mah hidupnya di Tanggulan no. Iya, di jembatan Nasr. Iya. Aduh. Hah. Sekarang begini. Hah? Lu tahu? Hah? Konon kabar, hah? Ardali saat ini udah jadi sukses. Dia bekas wakil gua. Hah? Sekarang dia jaga empang di wilayah pesisir. Hah? Apa salahnya? Hah? Kalau kita pinta ikan buat modal nyunatin anak gua. Iya, selain itu ntar lu kebagian. Hah? Tenang. Yang penting mah anak gua dulu si Kimung sunat. Hah? Udah ini hari kita nggak usah lama-lama, ayo kita berangkat ke pesisir. Ya, ayo kita ke empang coba, ayo. Ayo. Udah di pesisir Empang. No, lu lihat no. Ikan cere banyak banget ikan cere tuh. Tuh banyak banget tuh. Udah pasti banyak bandeng. Ini mau dibawa. Wah, serok. Serok semua. Hah? Lu udah serok. Serok. Serokin. Ah. Siapa lu? Tenang. Tenang. Gua kenal. Hah? Siapa lu? Mantan wakil gua. Wakil. Hah? Lu tahu mantan wakil? Mantan wakil gua. Nggak berguna. Hah? Berani-beraninya lu di sini lu. Siapa lu? Hei, Ari. Oh, masih ingat sama gua? Bang Jamro. Oh, siapa? Bang Jamro. Bukan. Bang Jarot. Nah, masih ingat, tajam ingatan lu. Kedatangan lu ke sini gua udah tahu. Hah? Tapi maksud dan tujuan lu yang belum tahu. Oh, Ardali, lu bertanya sama gua. Hah? Lu wakil gua dulu mah. Hah? Ya, tibang wakil kagak berguna. Hah? Lantas mau lu apa di sini, Bang? Ardali, ini hari gua mau minta ikan nih. Hah? Tuh, ikan bandeng. Gua mau serok semua sempang. Jangankan 1 kilo, kepiting lewat aja gua kagak kasih. Buset, jangan kata sekilo, kepiting liwat ya kagak kasih. Buset, jar-jar kopi jar. Nyolong corong dia sama gua. Hah? Kalau cara lu begini sekarang kita berseberangan. Buset. Mau lu apa? Oh, lu ngajakin gua berseberangan. Hah? Wakil nggak berguna. Hah? Bekas wakil pimpinan nggak ada gunanya. Udah mau lu apa sekarang? Ardali, yang gua katakan udah jelas. Ini gua mau ikan seempang semuanya gua mau angkut. Kagak bisa. Tanggung jawab gua berat terhadap bos gua. Wow, berat terhadap bos Berat lu. bos gua. Aduh, rumah-rumahnya gede nyalinya nih. Hah? Tibang wakil. Hah? Ardali, gua katakan sekali lagi, lebih baik lu minggir kalau lu mau selamat. Hah? Kagak nantinya bang, gua minggir bang. Tanggung jawab gua besar di sini. Lu bekas bawahan gua. Oh itu dulu bang, sekarang beda bang. Oh lu bekeras. Bekeras tetep bang. Udah berseberangan. Udah berseberangan. Hah? Nggak sejalan. Udah kagak sejalan. Wah seh, berani-beraninya dia. Gede nyalinya nih anak. Hah? Ardali. Hah? Gua tahu lu udah tobat. Hah? Tapi gua nih si Jarot belum. Hah? Lebih baik abang bertobat bang sebelum terlambat. Ardali, gua katakan mendingan lu minggir. Kagak nantinya bang. Waduh. Lanjut abang mau apa sekarang? Seh, lu hadepin. Coba lu hadepin wakil yang nggak berguna. Hei, wakil gua katakan sekali lagi. Kagak nantinya bang ngomong. Lu sayang sama raga lu. Gua sayang bang. Lu sayang sama anak bini lu. Gua sayang sama anak. Ini hari sekarang bukan malaikat maut yang nyabut nyawa lu. Siapa bang? Nih, ada. Ayo, gua liatin tenaga lu. Si PA jatuh mulu, asal berantem encrek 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 jatuh. Dah. Makan aja gua dulu. Emang Aduh gua. kalah. Weh, kemarin asal lu tahu jangan Iya. gua. Lantaran apa malam-malam ngomong sama gua? Iya, terus kagak dimasakin mie. Gara-gara Andomi katanya. Gara-gara Andomi. Buset bikin status katanya kagak dikasih ke kanan. Gua bikin sewot aja. Lah udah jangan dibahas masalah itu mah. Gua pengen gamparin aja kagak tahu lu gua bikin buat acara ini. Lu pakai jadah lu. Gara-gara Andomi nih Gara-gara status. Andomi. Sial. Bikin status lapar. Andomi. Ngomong sama pimpinan. Kalau lapar. Hah? Makan kentut. Kalau pulang gua kasih. Pulang gua kasih pulang mah. Andomi. Sial. Selera. Gua mau mikirin nih gampang bagaimana. Buset, proposal bagaimana? Untung ada ketua kalong hitam no, Bang Rome. Buset, ketua gua. Waduh, Andomi seleraku. Menjadah emang. Andomi status. Norak lu. Kata orang paman norak lu. Ah, gara-gara Andomi. Buset nyamuk sama si Amoy. Besok bawa tuh ke gudang Andomi. Si Amoy capek, si Amoy. Buset. Itu gua lagi lapar. Anak bocah pada makan. Andomi. Lah gua cabut balik. Jepen jadi dia yang berantem berdua. Emang gara-gara Andomi nih. Gua mah sewot aja. Iya. Gara gua capek mikir-mikirin acara. Gua mikir gimana ada. Ini gua buang unek-unek kemari nih. Hah? Beresek banget. Lah jadi temen berantem. Gua kata aja gua mah. Biar orang paman tahu. Gara-gara Andomi po. Andomi doang bikin status. Andomi, gua nggak ditawarin. Lu ngomong aja. Jelek. Gua mau lapor sama ketua kalong hitam malu gua. Masa anak gua gara-gara Andomi. Buset. Dah. Kagak tahu gua mikir. Ah, dikit-dikit gua lapor sampai air kurang. Tukang panggung minta air. Tenang, bayar di bel. Bayar, kirimin jamrong es. Air 02 dus. Alhamdulillah. Kirain Andomi kagak dibikinin. Kirain Andomi kagak dibikinin. Gara-gara Andomi, gara-gara lu setan. Jelek adatnya mah. Gara-gara Kirain gua punya Andomi kagak dibaju. Udah berantem lagi gara-gara Andomi lu. Pak, ini lu lawan nih, sip. Wakil nggak berguna nih. Wakil nggak berguna. Lawan. Hah? Sembarangan lu. Pak, lu lawan. Waduh, waduh, depak jatuh depak. Depak, depak. Si depak jatuh si depak. Apa-apa gak gara-gara Andomi juga sih. Gua mau mentangin ke depan setan. Bikin Andomi aja pakai bikin status. Orang-orang pada tahu. Ngomong sama pimpinan. Makanya jangan Andomi, sukses dong, sukses. Gua pengen jajalin aja sekarung Andomi. Sial. Sama sesinya sekebon tuh, ulu. Ini anak kemarin gua suruh nanam pare pahit semua. Ah, gua suruh ngangon bebek pada ngambang semua. Sial. Aduh, emang brengsek nih. Emang gara-gara Andomi juga sih. Sponsornya Andomi ini. Jadi musola. Suwe wadah. Andomi gua nggak ditawarin. Lu nggak tahu tawa tawa lu. Lu nggak berantem. Iya, gua biar motor gua sekelot gas egung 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 ayo ya. Wah wah kamu lu. Ah, bisa gua dimasukin Andomi. Buset. Gua belum ngomong gua ditinggalin. Iya, Andomi. Biarin gua hadapin aja, biarin gua jalan, biarin, biarin. Gara-gara Andomi pulang ngucluk ayah. Mananya? Lu nggak tahu judulnya lu, Din. Din, saya tampangnya asem banget, Din. Nemu yang Aduh. Kan gua udah dari sore, Din. Itu malam tuh. Tukang tenda 3 mie. Iya, bener. Lah gua lapar kata gua. Iya. Atuh, atuh dewek bikin statusnya begitu. Bang, Gua kagak ditawar. Kagak nanya, gua kagak nanya enggak. Lah, anak bocah pada makan mie di depan piring-piringnya. Wah, iya. Terus? Waduh, perut gua perih. Gua balik. Perih itu gak selalu mikir, perih. Eh, setan. Lu ngomong sama pimpinan. Iya. Gua gara-gara Ondomi malu no, mama Romi no. Buset. Bahasa perih itu. Wah, iya, temen gua kemakan. Pewe. Statusnya jelek jasa. Itu. Saya masak Gua kagak Andomi, dimasakin gua nggak Andomi. ditawar-tawarin. Buset, anak-anak dimasakin Andomi. Udah tahu si Amoy capek. Buset, bendahara mikir. Moy, jangan boros-boros, Moy. Iya, betul. Ya, mengempanin Iya. penjahat mah Iya, sayur basi bener. aja. Bener. Ya, sayur basi. Lu tahu sayur basi? Nah, sayur basi lu tahu. Iya. Sayur basi. Bisa sayur memuru itu mah. Iya, udah sayur asem udah. Wah. Udah ntar mah potongin karet ban motor tuh. Gua bilang, udah mah tempe aja tempe. Ya. Nggak usah lu goreng, lu bakar aja ngirit minyak udah. Ah, ngumpanin penjahat mah. Ah, jago makannya Andomi. Ah, ucis buntu lu. Gua akan nyobain. Lu makan ya. Ya. Udah dikir. Ah. Gua jadi pengen tertawa. Ari. Ngapa lu pada tawa? Lu ketawa gara-gara Andomi lu ya? Emang gara-gara Andomi itu. Gua geriang aja gua nggak ditawarin Andomi. Ini urusannya sampai pagi nih lenong ini. Iya gara-gara Andomi. Gue gara-gara Andomi udah. Ya YouTube masuk Indomie nih mah. Pilar ini mah gua pilar. Tonton lenong po, ada YouTube-nya po. Tenang, besok. Tuh. Minggir, gua ngadepin. Gua serius ini mah. Nggak mau ngomongin Andomi lagi. Andomi. Andali. Hah? Gua katakan sekali lagi. Lu wakil udah nggak berguna. Mendingan ikan lu serahin sama gua. Hah? Oh, bener-bener, Po. Sponsor kita Indomie kan ya? Sponsor Indomie. Andomi lagi. Ada bahas Indomie, giliran gua bahas Indomie lu pada tolol, suwe. Asli, gua buang unak-unak ini gua. Gua capek lalapusan. Gua nyari anggaran sama ketua kalung hitam. Alhamdulillah dapat 1,5 juta. Ya, donatur-donatur. Hah? Lah, habis sewa-sewa panggung blon, lampu blonan, buset kamera blonan, lah kegarasan blonan. Apa pada mikirin lu? Buset. Gua mah mikirin sama ketua kalung hitam sama Tapi yang penting jangan makan bahas Indomie. Emang apa-apa gak gara-gara Andomi juga. Udah pegel lah ya gua mah. Lah pagi-pagi udah ngegeriang aja gua nggak ditawarin Andomi gitu Oh, dah. gua pegel nih anak kok. Iya. Aduh. Iya. Statusnya gua nggak ditawarin Andomi. Udah besok adat buang. Lah, minggir. Sana lu. PA. Nggak menjes. Udah kali. Ah, sekarang ini hari lebih baik lu pergi dan mari. Ah? Lu nggak mau? Lu berkeras. Gua pimpinan lu. Itu dulu bang, lain dulu lain sekarang. Ih, gua pimpinan. Lain dulu lain sekarang. Mundur, pulang. Hah? Lebih baik sekarang abang pulang bawa anak buah bang. Ardali, ini lahir bukan malaikat maut yang nyabut nyawa lu. Nih, Ardali. si Jarot. Bacok. Tuh, pelor. Kata gua juga kebanyakan Andomi jadi kalah semua kan. Gara-gara kegarasan Andomi loyo gua. Loyo. Udah sekarang mungkin aja, Rod. Hah? Bagaimana? Udah duduk, duduk dulu. Mending lu ikut gua Iya, aja. iya wakil. Lanjangin, lanjangin. Hah? Tinggalin kerjaan lu jangan. Oh, gua tinggalin. Lanjangin. Hah? Mending lu ikut gua aja sekarang, ikut bos gua. Kita kerja yang bener. Gua kudu ngikat lo. Iya. Terus bagaimana? Hah? Bagaimana apanya? Lu kan tahu si Kimu minta sunat. Gua tenang, gua masih punya tabungan masalah anak lu. Oh, lu mau nolong gua. Lu mau bantu gua. Gua bantu. Ini hari insya Allah gua mau tobat dah kalau begini mah. Aja Kalau lu kawan-kawan mau semua. nolong gua. Gua kasihan anak gua udah gede si Kimung. Belum disunat. Ayo kita ke rumah bos kita sekarang. Aduh, kalau gua katakan tadi mas tadi. Hah? Kita kembali ke Dulu, gua mau curhat kemari. Bang Ali, lu tahu si Oto yang ngambek gara-gara Andomi. Lecek si Otoy gara-gara Andomi. Besok tahun besok judul ceritanya gara-gara Andomi. Ya, udah, gua mau tobat dah kalau begini caranya. Ayo, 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 coy. Ayo, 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 kita pulang, ayo pulang, pulang, pulang. Ya, demikian Lenong Sanggar Sirabin. Sampai jumpa di tahun yang akan datang. Doakan ya kami, semoga sukses selalu mengembangkan seni budaya untuk mengembangkan seni budaya di kampung Rawabamban. Mohon dukungannya untuk masyarakat Rawabamban kepada Sanggar Seni Sirabin. Ayo foto, foto. Hei, Pak Leno, dokumentasi. Nah, Bang Bey, ayo. Ayo, Bang Bey. Ayo, ayo. Wabarakatuh. Saya sebagai Dewan Pengajar Sanggar Sirabin dan Bang Rombeng sebagai penasehat juga di acara Sirabin, dan juga Bang Nanto sebagai Ketua Sanggar Sirabin, juga RW 07, Bapak RW Mamat yang udah mensupport kami, dan Bang Jajang juga sebagai penasehat pula di Sanggar Sirabin. Kami mengucapkan banyak-banyak terima kasih kepada masyarakat Rawabamban yang udah mensupport acara kami, dan juga kami mengucapkan terima kasih banyak untuk para donatur yang juga udah mensupport kami, menyumbangkan rezekinya dan mensukseskan acara 17 yang ke-80 tahun. Alhamdulillah, saya ucapkan terima kasih banyak pokoknya untuk semuanya. Salam budaya, lestarikan Indonesia merdeka. Sanggar Sirabin berakhlak, berbudaya, bersilaturahmi. Takbir! Allahu Akbar. Iya.